khawm Lalpa nangma i lawm ni hai. Hallelujah. Kan Lalpa le kan Pathien, i bihai, i nauhai, i thisenhai, i hraisa kan ni a. I ta dingin a nei lo chu, tlaktlakna nei lo, ṭangkaina nei lo, i ta kan nei lo. I thisen man kan nei leiin nangma mi thaw. I mi umpui, i mi umpui chu ti kan hi. Kan naupa chu Lalpa, zani hun hai an pakhan, nangma chen ni, mihriem ngai dan a chen, lungril chan hanga, kan naw thei khawm chu, kan zuk ni naw lai zing. Lalpa, an ngaituona nangma i ṭhang naw chun, mihriem insuongtuona le, mihriem inngai po po khawm nangma tieng thar la. Tirko Lalpa hung inchang te dingin, Thlarauin an kuoma thar te, thar te, thil thaw thar nawk ding khawmin ka ngen ka ti tak meu che ni. Hi vawisuna thi pa hi an pa a ni ve a, sunga inthaw thei dang iengkhawm kan nei naw a. Training a zawl pa, Lalram Siem le a puon inkhumna hi nei kan ta, chu an hung kan inhmang zo nghal ni raw se. Kan chin tiang thokin lo inruol hlak kan ni leiin a ruong chunga phun hlei nei naw el hi kan um naw a. Khop khop an ram a na. Hi kan ruolhai chu vawisun hin an hliam ta khom kan hei hmu naw. Kei chau hi a hmel lang niin ka hei hriet leiin hi kan ruolpa Chawlbung hi kan chin tiang thokin lo inruolin tuol hmain tuolin kan lo um hlak a, kan pihai dam lai khom u le sang taka in en in kawng iengkima kan inṭawiawm hlak a. Chun biangsak tieng kan hang insawn khan, anni kan pan tlang an um a, keini an pan saka umin khang khan hunhai kan lo hmang hlak a. Ka dam naw changhai khom hin hi Chawlbung a nu khom hi a ṭawngbau a thiem a, ka ngai em em hlak a, ka nu kuoma chun, nu, ka nu khom hi zu ko pek la, ka dam el ding a nih ka ti a, chuong khop chun kan inngaina a, kan sanghai khom hi mani thisena insing ang chiein kan lo in en hlak a nih a. Chuleiin vawisun chatuon ram a mi lo inlawisanna thua hin ka khuo khom a sawt em em a, kan ruol le pai Tuolpuia umhai khan chu hringin ta, laia umhai chu in hriet ta naw khom chu ni thei a. Pu kuoma khan chatuon ram a mi lo inlawisan ta a. Chun vawisuna thi pa hi chatuon ram a mi lo inlawisan ta bawk a. Khawsawt um hi ka hei ti em em el a. Kan pieng kum khom hi kum 1966 a pieng vawng kan ni a. Chuleiin vawisun hin a chunga hin thil ropui tak el hai hang thaw nuom lang khom thaw thei ka nei ta naw leiin ka hmangai zie, ka lainat zie inentirna dingin puon dumin hei tuom ka ta, ka hun thei hmang zo el ni raw se. Nang chu maw Chawl, chuong tieng mi lo inlawisan ta. Keini tieng kan maw kan. Thlamuong takin lo fe ta aw. ni hin Lalpa hung leng la ka lungrila. Lungngai nauhai an chawlna hmun i leng la. I hril rawh a chanchin. Hnuoi lungngaina ka leng lai hin. A ropuizie thu hi ka hril seng naw ei. Thina le rama hin lungngaiin ka mitthli tling a luong. Lungngaiin ka mitthli tling a luong. Aw, chu hmuna leng chun ṭhena thu hrim hrim an hril ngai naw. Ṭhena. Khaw thienghlim le beramte chu thu le hlain. Kohranhai chunga hin iengkhawm thaw thei ei nei ta naw khawmin ei tuorpui a nih, ei ngai a nih, ei hmangai a nih ti inentirnain le inkhumna hei nei kan ta, chu chu kan hun kan hmang zona hung ni pei ta ding a nih ti chu ei hun suktawpna ni raw se. Local RPC chunga thaw thei iengkhawm kan nei naw, vawisun hin le puhai le vawisuna mi sungkuohai kan nei a nih. Tina in kan sungkuo kan nei ding ni sien la. Tuhin Bethel ICI rin lo hang kawm lo kan ti. Pathienin a mi ṭhuoi a, nuhmei pawl hminga hung leng dang khawm taksa thu, thil khawm tlawmte ka hril sa met ka nuom a. Vawisuna ei Pu Chawlvung hi keini reng kan pate laia, kan pate nau laia, ka pa tak nu nau a ni a. Taksa dana khawm ka ngaina thei em em el a. Ama hi mi hlim thei tak le lawm thei a ni a. Paia a tlan lai khan ka hung tlawmte ka hril sa met ka nuom a. Mi suksuol khawm ni lo, ama le ama a tlan duam em em lei khan ama le ama a ke an pet a, a ke ral a na a. Amiruokchu a tlan tlung tho tho a, a tum ru em em el a. A ke ral na pu melin Bethel tieng khan a hung a, inbai a nih. Bethel kha chu a hung lawn tuk tho. Tuhin Bethel ICI Christian Thalai Pawl hai, Inpakna hla pakhat lo hang sak hang tum ei tih. Pathien chawimawina dingin. lu kawm inkawm chang an ta, thangtu puon inkhum an ta, vawisuna pam mi changsan tak an tuk a, pam mi changsanna a puon dum inkhum kan ta, chu kan thaw thei sun chun, chu ruol ruol chun, puhaiin thingpui le bei inhnik naw sien la khawm, vawisuna hi laia inlengtu mi sawm ngaihai, khawtlanghai, in thil hei dawn chun kan nuom a. Chu chu, ruol ruol chun an ruol chun an a. Lo inbuk thei ta bawk tak an a. Upahai. Pu Lu chu, khawtlang mipuihai, khawtlanghai, lai mipuihai, an hei ni a. An thaw ding, an hung thaw deu a, hung thaw te la in, lawmthu hrilna hung thaw te hmangin ka hung ka hmang. Hai khawm kan hme la, keini khawm kan hriet a, ama na, ama khawm a hriet bawk a. Chu zo chun nunun pa kha an dawn a, an le, veng teng peng ei ta, veng teng khawm, damdawi hai chu pangngai bawk a ni ding a na. Chu em em in um a, i thu thu ni raw se ti pek a. Pa chun, a thu thu ni sien la chu dam ding a na a ta. Le, ama thu thu ang chu a ni ta naw a. Pathienin ei dit le thil ei chak ngawi ngawi hai ang chu iengkim ei pek naw a. Hi, pain a naupa dingin thil a ngen ngen a pek ngai naw a, ama ta dingin a tul le an mamaw a bik tak hai kha, he ti nawk kha hai chu kha pek hlak a. Chuong ang deu chun, hi kan pa chunga khawm hin, ama hi taksa dam naw a, chang ta naw sien khawm, hi, Pathien ropuina zar hin, hi, thlarau damna hai chu chang a. Chu lei tak chun, keini khawm, Nuomna ding kan nei naw a, Pathien zarin kan muong em em a nih. Chuleiin chun hi unau, vawisun a inthokin chun hi kan pa tak hi a um ta naw ding a na. Amiruokchu hi u le nau le sung le kuohai, kan pa hmangaia, kan hai khawmin, keini sungkuohai khawm chu intik lai khawm mi theinghil naw dingin hi kei hin mawl takin hung ngen el cheu. Hi sawmte ṭawngṭaina hun nei, ka hung zo ding ni raw se. Lalpa, keini mi suol le lung tak el hai khawm hi Pa, nangman vawisun ni hin hi hun ropui tak el hai i mi changtir leiin a thei khawm a hin lawmthu kan hril che. Lalpa, kan nu ka sanghai, kan sung le kuohai, kan mi tuorpuihai, nangman thak la thei khawm ding che khawmin ka hung ngen che a nih. Lalpa, keini hi i kuoma hin kan pa dingin damna kan ngen ngawi ngawi a. Amiruokchu Pa, nangman kan dit zawng ang ni loin, nangman kan pa ta dinga a ṭha lem thlarau damna i lo ruot pek a. Chu chu nangman ropui takin i kuom tieng i ṭhuoi ni ti kan hriet leiin Pa, i kuoma hin nawrna ding kan nei naw a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, keini hin kan inenkawl mek zing laiin, kan thei tawpin suol ang khawm, enkawl dan hai khawm chu kan thiem naw. Ama chu a natna, a tuor hai khawm kan tuorpui thei naw. Amiruokchu Pa, tuorhai chu nangman iengkim i hriet a, a tuor ding i phal ta naw leiin, i kuom tieng i ṭhuoi ni ti kan hriet lei khawmin Pa, i ropui ni kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, ka thingtlang belchar hun hai khawm a khawp ding le, ka khawp ding tawk angin ka pek thei ngai naw a. Amiruokchu Pa, thingtlang belchar nawna hmuna hin Pa, nangman ropui takin ṭhuoi ni ta, i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, ropuina po po nangin chang dingin, chu hai po chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ni che a nih. Inga unau pahnamhai tuhin hun la dingin hang ko ei ta, chu chu zovan le in tienga thlamuongna thucha hriltu ding ei hang ko zui pei ding hang ni sien la, hang a ti tuhin tuolpui ti. Le hi zani dar 1 dar ti vel khan chanchin kan lo hang hriet ve a. Amiruokchu Saktieng kan farnu, ei sangnu, ei unaunu inthlana lei khan ei hung zam sel ngaina kha um naw a. Chun vawituk program kan hang siem nawk a, Saktienga pahnam u le sanghai chun. Amiruokchu kan pa kan pu hai kha hung thei lo ding ngirhmun khan an um nawk a. Kan inkei ka angel khawpin a um a, Saktieng khawm kan buoi lei a. Chuleiin eini naupang ni inla khawm ei pa ei u hai thu thua um ei ni lei khan, a chungin zang deu nang chu fe la nang ti a. Chun taksa taka dingin ka ni khawm a ni a. Rang khawm ka ti thei a. Pate khawm ka ti thei a. U khawm ka ti thei a. Vawisuna ei unaupa hi remchang khat kan lak vel vawng a kei khawmin. Chun hei conduct khawmin, ei hun tep tak khawm ni sien la hun a mi pek chunga, a hmasan ei Pathien chung le ama kuoma lawmthu ka lang hril ni sien la. Le vawisun ni hin hril nuom chu tam tak a um ding a nih a. Hril nuom chu tam tak a um ding a nih a. Amiruokchu hril nuom po po khawm hril chuong naw ka ta. Chu laia chun a inpui, ti ngei ti, inpui hluna tak Tuolpuia nu le pa, u le sang tam le la umna a nih a. Chuleiin Tuolpui Khawbung pahnam khawmin ei reng a ramin ei zu fe thei naw khawmin, puon inkhumna bek khang nei la ti kha an nuom dan, kan nuom dan a ni leiin chun, hi tienga kan tuhai, kan sang, kan u le nauhai khawma hmel hmu ding an beisei tak tak. In uhai, in pahai, in puhai, in hmu naw khawm um naw lel thei. Amiruokchu hunghai khawm chu khawvel a ni leiin, ei inhriet thiem kha ei hang nuom a, ei hun hmangna zir naw a ni ti kha chu ei mi hang hriet ka nuom a. Chuong khela tawp, ka hun tawpna ding taka ka zuk hril nuom chu thlamuongna thucha tam tak ei lo ngaithlak tak ring a um a, ei pastor hai, ei kohran ṭhuoituhai le mi dang dang a inthawk khawmin. Chu laia, chuonghai laia ei zep sa dinga pakhat, ei taksa taka ding chun ka ti ding dan tak chun ka tuhai, ka nihai an ni a. Hi sawng sa ve inla, mihriemin thlamuongna a mi pek thei naw a. A hrilna khu hi ei mawphurna a ni la. Thlamuongna mi pe theitu Pathien kha ei puon hrat a poimaw a. Chu laia ka zuk hril sa nuom pakhat chu, a kum ka hriet suol a ni naw chun kum 2021 April tarik 21 khan ni awm takin ka hriet a. Khawvela ringtuhaiin ei sung new generation, generation thara ding chun Abraham ti inla, ei Abraham ti inla, an khel lo ding Billy Graham hre seng ei ta. Billy Graham kha America rama kum 2021 khan a thi a. A thi hma khan hieng hin a ziek a ni chu ti. Hieng hin a hril a nih. Ni khat chu Billy Graham hi a thi ta ti hrieng in ta. Chu pha chun ring der naw ro a ti chu. Ieng leia ti am ning a ta, vawisun hin ka tu le te ka nihaiin, u le sang fe khawmtu ngainatuhai ngaituo ngei tiu. Billy Graham hi ni khat chu a thi ta ni ti in hriet ding a ni a, chu pha chun tukhawmin ring ṭhak naw ro a ti chu. A thi ta ngei a kum 2021 khan. Chu laia iemani a ei ta dinga ṭha tak chu, Billy Graham chu hmun ṭha lema an sawn ta ni ti ring lem ro, lo hre ro a ti ni. Billy Graham a thi ta ti in hriet pha chun Billy Graham chu hmun ṭha lema an sawn ta ni ti lo hre ro a ti ni. Chu chu hi laia tuorpuituhai le fe khawmtu u le sang, ka ni khawm ni sien la, a nuhmei a dit em em ei maksan. Taksa taka ding chun khawvel hun tam tak duthusamin lo hmang thei naw sien la khawm, kum tam tak ei ni laia a hun tawp tienga mi hang hmangpui ringawt khawm hi a hluin a ropui a nih ti hre inla ka nuom a nih. Chuong leiin vawisun ni, tu le tehai, u le sanghai, hmun ṭha lema ei pa insawn thei dinga vawisun nia a ruong mawi taka inthla thei ei um hi Lalpan ropuina chang raw se. Chu chu hre zing ei tiu a, hmun ṭha lema insawn a ni leiin, thlamuong taka um dingin in pu in pahai, Tuolpui Khawbung Panam khawmin kan diksak cheu ni sien la. Le tuhin puon inkhumna, midang khawm chu ko chuong naw ka ta, taksa taka ding khawm ka tar pupa ni nawk a. Pu Ramthar khawm sien la chun Pu Khupvung, a nau le te, sung le kuohaiin puon inkhumna an nei tum bawk a. Chu hun la ran pa loin hang nei zawm pei kan ta, hmasain Tuolpui Khawbung Panam hmingin puon inkhumna hang nei kan ta. Chu chu kan hun hmang zona la tel raw se, ka lawm e. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chungnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu, thi tahai chu tho hmasa an tih. Chu hnunga chun eini dama tho la um zinghai hi, boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sum laia hin suklakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma hin um ta ngei ei tih. Chuleiin hieng thu hin thlamuong tuo ro. Pathien thu thienghlim ei kim chu Lalpan ei chunga malsawm se. Tuta hi hun hmang dingin thlamuongna thucha ti Bible-a hin a dit em em en a ṭha ti ngawng ngawng el a thil siem a. A nau a mi hmangai em em leiin, a nau pakhat sin ei suolhai leiin a pek a, cross-a ei tlanna dingin a hung ti. Chu chu a hung thi el chu ni loin, ei thiem channa dingin a tho nawk a, ei ta dinga hun siem dingin chung kei, pa chang kei a nih. Chu chu hun siem chu, nangni hai, ka ti sida insan hai hi hung el ro, in hung dan dan le, lampui hung dan inla khawm a mi ti naw ni chu. In ta dingin hun siem ka fe dingin hung kir nawk ka ta ka tum a la ka ti chu. A hung nawk dingin a mi hmangai em em. A mi hmangai a, a naupa mi pek a, ei suol lai le hringna pek a, ei thiem changna dingin a tho nawk a, ei ta dinga hmun siem dingin a fe a, a mi ṭhuoi dingin a hung nawk. A hung nawk ding hi, kohranhai po po hi, a kohranhai ṭhuoi dingin a hung ta naw ding a nih. A mi thienghlimhai lawr dingin a hung ding a nih. A hung dan ding chu chu. Hrillawkna tam tak mi thienghlimhai khawma an hril, van mihai khawma an hril a nih. A hung nawk dan ding ruok hi chu Pa chau naw chun tu khawma an hril. Chuleiin chun Lalpa chu a hung nawk ngei ding a nih. Eini hi hnuoia thina mangang ei tuok a, ei tawpna ni a. Van khawpui ei hluna dinga kawtkhar mi hawng pektu a ni. Chuleiin chun kohranhai ei inhlamuongpuina dinga poimaw tak chu ei Lalpa Isu Krista hung nawk. Hi hnuoi thina ṭapna beidongna ram hi ei khel pha le ei chatuon ram, ei lo chatuon ram ei pan ding chau a lo ni, a lo ni. Chuleiin ei inhlamuongpuina ding chu hi hnuoi ei tawpna a lo ni. Chuleiin chun Bible-a hin ei mihriem hringnun sawtzie hi a hrilna a vang khawp el, a hrilna um sun chu kum 70 ni a, hratna leiin kum 80 khawm a ni thei. A sawtna chu sin inrimna le lungngaina chau a nih. Chu bak chu a hril naw reng reng. A sawtna chu sin inrimna le lungngaina chu kum hratna leiin kum 80 khawm a ni thei. A sawtna chu sin inrimna le lungngaina chu. Ei dam sung kum hi Bible-in a sawt ding ni ti a recommend-na um sun. Hratna leiin kum 80 khawm a ni thei a, sin inrimna le lungngaina chu. Mi tam tak chu kum 80 chuong chin chu an nau an tu le pek an hriet ta nawh. Tu mana ei mikhuol pa dam an ti ta mei mei a nih. Nautehaiin diaper an thaw, an tar pha le an hung thaw nawh. Lungngai beidong ei. Amiruokchu Bible-in ei hringnun tawizie a mi hril lai a tam em em el a nih. Peter thawn khatna bung 2 chang 1-na chun mikhuol le khuol lei ni a lo ti. Hebrai bung 11 chang 13-a chun mikhuol le khuol fe lei lo ni ni. Hnuoia ei dam sung kum chu mikhuol le khuol fe ang mei mei a lo hril a nih. Sam ziektu chun kan dam sung chen chu kut phabawk chen chau a na. Kut phabawk ti chu Hebraihaiin thil tawizie an hrilna. Eini chun ar hmai ruol chau thil chin hrilna. A mawl chun invawt mawng ang el. Kha kha an hrilna a lo ni ni chu. Samuel pakhatna bung 20-na chang 2-na chun pen khat chau, one step. Ei hringnun chu pen khat ang chau a hril hmu ni chu. Sam number 90 chang 6-na chun ṭhang khat in ang chau a nih a ti bawk a nih. Chang 4-na chun zan veng khat sun ang chau a nih a ti bawk a nih. Jakob bung 4 chang 14 chun sum sawt naw te hun langa bo nawk ang hin a lo ti. Sam 103 chang 15 chun hlobet kulpar thliin a mut a, a mut le a mut a bo nawk ang a nih a lo ti. Peter thawn khatna bung 1 chang 24 chun hlona ang a nih a lo ti. Bible-in ei mihriem hringnun hi a hrilna reng reng hi a sawtna hi a um naw reng reng a nih. Zan khat in ang chau, hlobet ang chau, kulchin ang chau, a tawi piu. Chuleiin chun hnuoi ṭawng sephur thina rama hin ei cham sawng naw ding a nih. Lalpan ei ta dinga khawpui mawi tak a buotsai chun ei la leng ding a nih. Chu chun Isu Krista hung nawkna, a mi thienghlimhai lawra van khawpui ei hluo ding hi, hi baka inhlamuongna ding um naw reng reng. Van khawpui hluotu dinghai hi lo. Chu baka inhlamuongna ding um naw reng. Lalpa hung nawkna ding thu hi ei inhlamuongtu ding a lo. A hung pha iem ei thaw ding a. Chung bel fe ni ta, sun le zan ni sa thla. Sunday School-a 2003 ka den chu ka ti, thla chu mualpho takin um a ta. Ni sa chu inzak takin um a ti ti. Isai bung 22 khan. Pathienin ni sa thlahai thil mawi em em hnuoia ṭangkaina nei dingin a siem a chu. Van Jerusalem-a chun chu thla chu inzak takin um a ta, ni sa chu mualpho takin um a ti. Pathienin van khawpuia a mi buotsai pek hi en ro. Ni ruk sunga a thil siemhai reng reng hi pakhat khawm a hmang ta naw ding. Nang le keiin vawisun ni hin Pathien nau intihaiin ei ṭawngṭai hman lo rak rak, inkhawm hman lo rak rak, sungkuo maicham nei lo hman lo rak rak a. Hi khawvel Pathienin ni ruk sunga a thil siem a buoipuihai vana chun pakhat khawm hmang ta naw. Hnuoi le van bo ta ka thu ruok chu bo naw ni. A ti ni kha, hnuoi thar le van thar an din ding a nih. Tuisuoriet khawm um ta naw a ta. Natna reng reng a um ta naw. Lalpan a thar lawk an din ding. I lei ei bawl a, hmangruo lui ei zawng khawm. Chu sei naw mei ni, tlangvalhai khawm. Upa lo a thlang chu khawm ni ngan ta zani zani khawvar, zani zani khawvar bawk. Chuleiin a ngir ta pawt khan, thlamuong chu cha kan hung zep vawng ta tho a. Chuleiin ei tan vawng el ding a nih. Lalpan ei ta dinga khawpui mawi a buotsai. Chu chu, chu chu ei lungril le nei tiu a, ni tin ringtu kohranhai khawm. Lalpa tieng ei lungril peng ei ti ti chu, vawituk lai hin. Ei hun, ei sura hang hril raw se. Lalpan thienghlim ei tiem le ei hang hril chu. Ei chan Lalpan mal mi sawm pek raw se. Nasa takin hun mi petu Pu Conduct Paul-a lawmthu ka hril sien la. Vawisun hin hi ka pu chunga hin kei khawm hun pau khat pau hni bek hmang loa, hril loa ka hung mil ding hi na ka ti a. Hi in mi hriet theina ding chun kei chu Sawla, Tuolpui khuoa lo um kan ni a, Sawlai Sawmtila a chun kan sinhai leiin kan khawsa a, hi ka puhai le hin hmun khata hin kan lo khawsa sawt em em a. Unau piengpui ang chiein hunhai kan lo hmang a. Pi le pu kan nina el khela khan, ang khan hunhai kan lo hei khawsa na a. Hai, thu tlawmte, Pathien thua haia kan lo inpawlnahai, hun tawite hei hril loa, hei a chunga hun hei hmang loa ka hung mil ding hi na ka ti em em leiin hun tawite ka hei hni a nih a. A mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, i ṭhatnahai leiin vawisun hun channel hi hun zalen, hun lawmum kan lang dawng a, chuong zar chun hi kan unaupa hi khawvel rinumna tuor ta lo dinga chatuon hmun tienga i lo ṭhuoina hun, hun poimaw chu program dangtu le sukbuoitu um hlak loin hmang zo thei a, i ṭhuoina malsawmna hmang indawngtir leiin kan lawm tak zet a nih, lawmthu kan hril che. Amiruokchu mihriem ngaituona chun lungril an tui naw thei naw a. Nisienlakhawm chatuon hun kan i beisei tak kan fe ni thung a lo ni bawk si. Chuleiin chun chu a inhnem thei dingin a nuhmei a nau le te, a nu le pa, pi le puhai po po lungril mi siem pek ding te lungsietna ka ngen che. Tuhin hnuoi dan ang takin thlan tienga vui lem dingin kan inthla. Nangman kan hma mi ṭhuoi pek la, a hmun a tawp a channel a kan hunhai po po el mi hmangpui ding chein Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ti che. Korinth khatna bung 15-na, chang 10-na tiem ka tih. Chang 15-na. Unauhai, tisa le thisen hin Pathien ram hlu thei naw nih a. Hmawn thei hin hmawn thei lo chu hlu chuong bawk naw nih ti ka hril a ni hi. Hi taka tirko Paula'n Korinth mihai kuoma lekha a thawnna a, a zuk infuoi chu, eini ringtu mihriemhai ti ngei tih. Mihriemhai hin suola insieng ei taksa hin Pathien ram a lut naw ding a ni a. Pathien ram lut dinga Isu Krista hnungzuituhai ei ni a. Chu chu ei taksa, hnuoi taksa hin Pathien ram a lut thei naw ding a ni a. Pathien ram lut ding chu taksa, Pathienin a siem thar taksa chau kha a lut thei ding a ni a. Chuleiin chun ei hnuoi taksa hi chu ei nuom a, ei nuom naw thu ni lovin Pathienin a sukdanglam tho tho ding a ni a. Chuong ang chun hi vawisuna ei unaupa ei ṭhe khawm, Pathienin a kuom tieng a ṭhuoinain a taksa, eini mihriemin thina a tuok lo ti hlak inla khawm, Pathienin ni khat chu a la kei tho nawk ding a nih ti hi ei hriet ei ang nuom a. Chuong ang tak chun hi vawisuna ei vui liem khawm ni sienla, ama khawm hi Pathienin a hun ruot a tlung pha chun ama khawm a la kei tho nawk ding a ni a. Thi thei, annawleh hmawn thei taksa hi thi thei ta lo ding le hmawn thei lo dingin Pathienin a kei tho nawk ding a nih ti hi vawisuna hieng laia fe khawmain a thar takin ei hang hriet nuom a um a. Khu taka a chang hnung tieng ei tiem pei chun Krista a thihai chun chu, aw thina, i hnena chu khawlai am a um ta a, aw thina, i tuor chu khawlai am a um ta a, ti kha ei la sukpuitling ding, ei la sukdik ding a nih ti chu ei Pathien thuin a mi hril pek a ni a. Chuong ang chun eini Isu Krista hnungzuituhai ei vangnei em emna chu, vawisunin thina lo intem inla khawm, thina tuok nawk ta lo ding le thina um nawk ta lo dingin Pathienin a mi la kei tho ding a nih ti hi ei hriet zing ei hang nuom a. Chuong ang taka eini vawisuna hieng laia fe khawmhai khawmin chu hun chu thlir zinga, chu huna chun eini khawm Pathienin ropui taka a mi la kei tho nawk theina dingin Pathienin a thu tawite suklang chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Hi Krista ei unau Lalchawlvung, Lalpa Pathienin tho nawkna a ruot hun a tlung pha a, tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, i lunginsietna dawng tlak lo kan ni lai khawmin, i hmangaina dawnga, aw Lalpa, i lunginsietna ropui tak el, i Naupa khat neisun Isu Krista khawm inro loa mi petu Pathien kan nei che hi kan lawm tak zet a, i kuoma lawmthu kan hril che a. Amen. Aw Lalpa, kan ngirhmun, kan nina kan en chun bohmang ding kan ni a. Amiruokchu nangman i Naupa khat neisun Isu Krista hmanga i mi intlanhai, chatuona damna i mi pekhai kan ni hi kan lawm tak zet a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Amiruokchu aw Lalpa, nangman ṭawngsie inphurna ram khawvela la cheng kan ni a, a kar chang chu thi le mangangna, beidongna, harsatna kan tuok chang khawm a um hlak a. Chuong hunahai khawm chun nangman min thlathlam lo a, i hmangainain i mi ṭhuoi zing hlak lei khawmin i kuoma lawmthu kan hril sa bawk che a nih. Hi aw Lalpa Krista a kan unau Pu Lalchawlvung, ama khawm aw Lalpa hi hnuoia hin rinum harsatna, annawleh taksa natnahai khawm sawt tak el hunhai a lo hmang a. Chuonghai chun nangman aw Lalpa kan Pathien, i lunginsietna kutin i ṭhuoiin i umpui a. Hi nangman i kuom tieng i lo ṭhuoi ta hi kan lawm tak zet a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Amiruokchu aw Lalpa, a maksan a sung le kuohai, keini i kohranhai khawm ni sienla, khawtlang ta ding khawmin tuor thiem harsain na kan ti em em a. Keini chun iengkhawm thaw thei kan nei nawh. Chuleiin chun aw Lalpa, kan chunga roreltu chun lunginsiet takin i thlamuongna a thar taka kan chunga hung suklang ding chen kan hung ngen che a nih aw Lalpa. Lunginsietna i ṭhatna dawngin hi vawisun hunhai khawm hun ṭha hun lawmum i mi pek a. Mi tam tak kan sir le velhai kan en chun keini anga hun ṭha chang ve lo, thi le mangangna kan tuok khawmin hieng anga inbawisawm thei lo an um zing laia keini ruok chu hun ṭha i mi pek lei khawmin a thar takin i kuoma lawmthu kan hril sa bawk che a nih. Amen. Mi hmangaitu Pa vana mi, hi kan unaupa chu hieng lai hmuna kan lo vui ta a. A maksan a hmun ruok tam tak um a tih. Chuonghai chun lunginsiet takin nangman hung hluosip ding chen kan ngen che a nih. A bik takin a nuhmei, a nau, a sung le kuo, tu le tehai laia thar takin nangman i hmel hung suklang ding chen kan ngen che a. A hmun ruokhai annawleh nangman aw Lalpa lunginsiet takin hung hluosip a, a hmun ruok an en chang khawmin khawsawt beidong el ni loa, nangma tieng panga lawmna an chang lem theina dinga lunginsiet taka ṭhangpuia umpui tlat ding chen kan hung ngen sa bawk che a nih. Aw Lalpa, kan lo vui ta a nih a, a hmun ruokahai popo nangman i hmel a thar taka hung suklang a, i ropuizie dam, i hmangaina inthukzie dam, i ṭhatna kan hmu zuolna a ni pei theina dinga nangman i thilthawtheina hung suklang pei ding che khawmin i lunginsietna kan ngen sa bawk che a nih. I ṭhuoina i ṭhatnahai popo le i kuoma lawmthu kan hril che a. Hma tienghai khawm i kut hrata mi ṭhuoia mi umpui pei ding che khawmin i lunginsietna kan ngen sa bawk che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le keiṭhuoina ditum tak chu ei renga chunga hung tlung pei raw se. Amen. Ei hun ei hmang zo a nih. Dan khawm a mawi e, ṭhalaihai an suk ropui ta lo che. Ei pu naw ni. Mang ta ro aw, dan ta che aw.